Nah, ini proses pembuatan Kentucky Crispy. Ya, mohon disimak baik-baik ya. Nanti ada cara-caranya buat belajar di rumah. Oke. Sini. Saya ajari. Ini ada sayap ayam yang sudah dibumboni. Bentar, kita kasih tepung dulu ya. Ini tepung udah jadi. Tepungnya pakai rencana merah. Ya, ini saya kasih bumbu 1, 2. Sudah tahu cara pengolahannya. Kita rasakan. Rasanya asin. Ya. Ini 1, 2, 3. Terkena jeda. Ini proses mengaduk. Sini lihat aja ini. Gitu. Biar crispy. Ini bahannya telur sama soda dikasih ke nggak apa-apa. Nah, ini proses pemasukan ke minyak goreng, tapi harus diingat